Suelautusi i le 1 Korinito mataupu e 15. Lua nai fasi faitau e faapena ona ou toe aumaia i lenei afiafi e faamalosi ai lou loto ma lou loto i lenei afiafi. E pei e tau pipii lau manatu i lenei po pei o le lauga i le taeao. Praise the Lord. E faatauaina la i o tatou loto o le tatou taimi. Amene. Faapea se faaupuga o se savali mo i tatou i lenei afiafi. Savali pea i luma ma ia e tumau ai. Savali pea i luma ma ia e tumau ai. Praise the Lord. Tatou faitau mai le fuaiupu e 57 ma le 58. O fasi faitau na, o le aa na po o le po o se mea maualuga mo oe ma au, lea tatou te faamoemoe i ai, o lo o aumaia i le aposetolo Paulo ia te i tatou. E le gata o le manumalo, a ia e faamalosi, ma ia e alualu pea i luma. Amene. Tatou faitau mai ai ia. Ae faafetai i le Atua o le na foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Keriso. O lenei o uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii, ma le aunoa, ina ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amene. E pei e faigofie i lo tauloto atu o le upu a le Atua. Ae i ai taimi tatou te le o savavali ai. Amene. Ae o le upu po o se aoaoga mo i tatou i lenei po, ia e savali pea i luma ma ia e tumau ai. So o se tagata tumau lava, e le... So o se tagata tumau na te iloa mea lelei. Amen. E te iloa ia te oe lea ua e leva i lau galuega. O le tele o mea ua e iloa ma e mau, ma e ma aumai le kamupani na e te faigaluega ai, o le tele na o faamanuiaga ia te oe a o e galue i le galuega lena. Ana e taua lo tatou tumau. Amene. E oo mai foi la i totonu o le galuega a le Atua, e taua lo tatou tumau i le Alii. Amene. Tele tagata feofeoai, ulu atu i lea fale, falesa, ulu atu i lea falesa. E pei lava e femoumouai pea le latou folauga, e le o agai i luma le latou folauga, ae pei e alu agai tua pe alu foi i autafa. Amene. Ae o le savali mo a tatou le aiga o le Atua i lenei po, savali pea i luma ma ia e tumau ai. Ae fai mai le fuaiupu e 57, ae faafetai i le Atua o le na foaina mai le manumalo ia te i tatou e ala ia Keriso Iesu. Amen. O le manumalo la lea e te manumalo ai, e le o sau manumalo, e le o sau manumalo, a o le manumalo mai ia Keriso. Amen. So o se tagata manumalo lava, e fiafia, e olioli. Amen. E le fia, e le manumalo oe ae faanoanoa. Praise the Lord. Pei ona taua e le tatou tama taitai i le taeao, lea o le a oo mai le football, tele mea tatou te faatauina. Aisea? Lou fiafia e lauau. Amene. A lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi, faafetai i le Atua ona o le manumalo. Te iloa oe ma au sa i le lalolagi. Amen. Tele se taimi o tau faafailele lou olaga ma lou olaga i le Atua, ona o mea sa mananao ai tatou i le lalolagi. Amene. A o lea ua toe faamanatu ia te oe lou tamā ma lou tinā, lou uso ma lou tuafafine i lenei afiafi, manumalo lea na manumalo ai Keriso i luga o le satauro. Aveeseina ai lau agasala ma la'u agasala. Amene. O le mea lena tatou te faafetai ai i le Atua, ona o lea manumalo tatou te uumauina le manumalo lea mai le Atua, e faapena ona tatou. tatou savavali ai pea i luma. Amene. E le mafai ona e manumalo pe a e le tumau. Amene. O le mea muamua, ia e tumau. E ono ni mea ua oo mai lenei afiafi e tatai ai lou mafaufau ma lou manatu i lenei po, ina ia e tumau ai pea i le mea na e te i ai. Amen. O le mea muamua, o le upu a le Atua. O le upu a le Atua. Lua, tatalo. Tolu, o lou taimi. Fa, o lou avanoa o oe ma le Atua. Lima, alofa i lou tuaoi, pei o oe lava ia te oe. Ma le mea lona ono, o le agaga paia o le Atua. O le agaga paia lea o le Atua, na te aumaia mea ia e faapena ona faamausaliina ai lou olaga auauna ma lou olaga auauna i le Atua, ina ia e tumau. Pe kasi lava se mea e ke alu ma oe i lenei po, faataitai ai, e uma le tausaga, matua ola oe. Amene. Ua e tupu laulauā lou olaga auauna i le Atua. Aisea? Ona ua e faia le finagalo o le Atua. Ana o mea ia na ui mai ai le au perofeta, sa tatalo i le Atua, faapena foi le aposetolo o Paulo. Amene. Tatalo le upu a le Atua. Agaponi. Amen. Ke iloa e ua, ke iloa po ua atoa le tausaga ke le o toe agapogi. Amene. A le upu a le Afioga Paia a le Atua, fai mai na o le tatalo ma le agaponi e aveese ai mea faapena. Amene. O a mea e tatou te vaivai ai, o lau tatalo ma lau agaponi faapena ona fesoasoani mai le Atua ia te oe, tatou te tumau ai i le faaolataga a le Alii. Amen. O le Ekalesia e faatumuina i le mana o le Agaga Paia, pei ona taua i le taeao, e fua mai. Praise the Lord. O ou vaavaai i le aso Lulu, oh, ka o se tagata na omai. Aisea? Fua le olaga o le upu a le Atua, lea na luluina i le vaiaso lea na tea. A o lau tatalo i le Atua, ia tumau pea lena fiafia. Aua ne i motusia le lua mafutaga ma le Atua, o le upu a le Atua. Amene. Ke iloa e a manaia le lauga a le faifeau, oh, ka okae, e ke sau e tootuli i i. Amen. Sisii ou lima. Aisea? Ua i totonu le upu a le Atua i lou loto. Aisea? Faatumauina ai oe, faatumauina ai au. Amene. Ae manaia upu o le lauga a Iesu i le Mataio na e 7, fai mai, amuia le tagata e faalogo. Mai o lenei ai se tasi e faalogo ia upu nei, o te faatusaina o ia o le tagata poto. Tagata poto. Amene. Fai mai e pesi mai le matagi, pesi mai lea fale ma lea fale, e le mafai lava ona maluelue pe pau ai o ia i lalo. Aisea? O la e fausia i luga o le papa. Amen. O le mea lena lea e alai ona mautu olaga o tagata auauna i le Atua, ona la e faalagolago, tumau ma faapena ona faavaeina i luga o le papa o Iesu Keriso. Amen. Fai mai a o le tasi tagata e faalogo ae le faia. Amen. Mai o ke faatusaina oe o le tagata valea. Amen. Tagata valea. Amene. Fai le isi tagata e o ka fai le oe se tagata valea. Fai. E le oe se tagata valea. E le o se upu a au o le upu a le Atua. Amene. Ngā pi ke mai fai o kafa o ngā ngai ke mā. E le o sau upu o le upu a le Atua. Amene. Faitau ia i le faaiupuga, le mataupu e 7 i le tusi a Mataio. Praise the Lord. O upu na lele mai fofoga o Iesu Keriso e faatusaina le tagata e le faalogo, o le tagata valea e fau lona fale i luga o le oneone. Ke iloa e o le ogiogi, e sau le savili le lea. E kaavalevale. Feosoosofai lona manatu. Amene. Mea na ou fai atu ai, iloa tatou ni tagata valea. Amene. Faafefea e valea na ua e talia Iesu. Praise the Lord. O tagata ua fausia o latou fale i luga o le papa o Keriso Iesu, o oe o le tagata poto. Amene. Faatusa le tagata e le faalogo i le tagata valea. Pe ke fai mai lelei lau Igilisi ae le talia le upu a le Atua, o oe lava o le vale. Amene. Praise the Lord. Aga e le o sau upu o le upu a le Atua. Amene. Ia tatou tumau i le upu a le Atua, ia e tatalo, agaponi, e alofa i lou tuaoi, alofa le tagata na i ou autafa. Aua e te faia tala o se isi tagata. Amene. E i ai si au uo na ma feoai a o ma taaalo i le taaloga lea o le kilikiki. Ou te le iloa pe i ai se isi tagata e kilikiki o le tatou aulotu. Na ou faalogo la i le vaiaso lea na tea, ua ave si ou uso lea i le falemai. Avatu lava i le falemai, fai lona taotoga, ae te i ua ou maua le faamatalaga ananafi, ua uma lona ola. Ae ua leai so'u taimi ou te alu i ai i si ou uso sia, ona o lou pisi. Ae o lenei uso, o se tagata e makaataata, e toaga i le lotu, fiafia e fai mea a le lotu. Ae na avatu lava i le falemai e le i toe foi mai lava. Ae na maliu ananafi. Na ou nofo lava lea ma ou fesili faapea, sole, si au uo e po ua na talia Iesu. Ae o le tama lea, e lotu i le lotu lea Nasaleta. O lau uo mamae. Ua ala ona oo mai lenei afiafi, ona o le faalogo le upu a le Atua, ae le talia. E te le iloa, ou te le iloa le taimi ou te mai ai. Pe te malosi, pe te vaivai, a oo mai lava lou taimi, e te alu lava. A o le fesili, o fea e te tu ai? Amene. O le aoga lea o le upu a le Atua e tufa mai o tatou olaga auauna i le Atua, ina ia tatou tumau ma tatou fai mea lelei i totonu o le galuega a le Alii. Amen. Praise the Lord. Fanau a le Atua i lenei po, mai saafiafiga o Tavita, 35 fuaiupu e 8, 9 seia oo 11. Fai mai e malilie i latou i mea lololo mai lou fale, e faatumuina foi i latou i le vaitafe o ana mea faafiafia. Fai mai e malilie o latou loto i mea lololo mai upu a le Atua. Ke iloa oe aoga suamalie pe lololo le upu a le Atua ia te oe, e te le faafiki e se mea. Pe fai mai ke alu e kui le papa, e ke alu lava. Pe ke oki ai, po ke oki ai, e kui lava. Aisea? Leaga o lea ua faainumia oe i mea lololo mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, e te fiafia ai, e te galue i totonu o le galuega a le Atua. A lea ua faamalosi mai le aposetolo mo i tatou. Amene, mai o lenei le ausoe, ia outou tumau ma le lē faagaeetia. Amene. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa, ina ua outou iloa, e lē o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amene. Fuaiupu e 9 fai mai, auā o lo o ia te oe le puna o le vaiola, o lou malamalama, matou te iloa ai le malamalama. O oe o le puna o le vaiola, o oe foi e oo mai ai le malamalama i o matou tagata, ona matou iloa lea o le malamalama. O Tavita, o le tagata e iloa le Alii. O le tagata na te iloa le Atua, o le tagata e iloa faamaualalo i le Atua, o Tavita o le tagata e tutusa lona loto ma le Atua. E iloa loto faamaualalo. Amene. E le ua fai mai ai Tavita, e malie lou loto i mea lololo ua i totonu o lou fale. Amene. Ke iloa e aoga manaia se lauga e ke praise taimi uma, o taimi uma i luga o lima. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aisea? fiafia, olioli, e tupu lou faatuatua i le taulogologo atu, o le taulogologo atu foi i le Afioga Paia a le Atua lea. Amene. Praise the Lord. A misi ia te oe se mea, totonu o le galuega a le Atua, pei e te faalogo atu pei e te le o savali lelei. Amene. A leai sau mea e tofia o le toagai, pei lava la e te alu i le fale a o la e magiti ou tino. Amene. O le magiti leaga ou tino, e te alu ai i le fale e mafaufau, o la ua le faatau le mea lea. Aisea? Fua lena o le Agaga Paia o le Atua. Amene. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le mafuta faatasi e alofa le isi tagata i le isi tagata auauna i le Atua. Aisea? Se ua malie lou loto, malie lou loto. Te iloa oe a oo ina suamalie le faasikalo ia oe, e te ai lava foi i le kalo o le Aso Lua. Amen. A o le tele o tagata, e ai kalo o le Aso Gafua ae le faitaua le Tusi Paia. Amen. Faitau lau Tusi Paia, alii. Praise the Lord. Mea ngā tatou te iloa e tatou tumau i le Alii. Amene. Praise the Lord. O le mea e lua, fai mai, ia e faamalosi le galuega a le Alii. Ia e faamalosi i le galuega a le Alii. E le galo i lou loto le tautinoga a le toeaina o Tavita, Tavita tasi. Na o atu ai le Matagaluega a Amerika Samoa, o atu ai foi ia Samoa i Sasae, Samoa i Sisifo. Ua fai mai le fomai ua tele le fatu o le toeaina. Fai mai le tala a le tamaloa Tavita, faifeau, le aufaigaluega ma taitai o Samoa, ou te manaomia ni tagata e tetele fatu faapena. E ui lava ina fai mai le fomai ua tele lou fatu, ua fula lou fatu, ou te manaomia ia faapena tou fatu. Ou te manaomia ia faapena tou fatu i le galuega a le Atua, ia tou o ma fai le finagalo o le Atua pei o lou fatu. 2 lava minute na fai ai le tala a le toeaina, a o le taimi lena a lau tiakono, a na ou alu ou te mulimuli ai i lou tama faaleagaga ma le aufaigaluega. E oo mai lava i le taimi lenei, e le o galo ia te au le tautinoga a le toeaina. O lou alu i le Atua e fai lou fatu. Amene. A tele lou fatu, e te fai mea lelei i le Atua. A vaivai lou fatu, e te fai mea leaga i luma o le Atua. Amen. Aisea? E fua o le Agaga Paia, e fua lou fai mea lelei. Tele o taimi e tautala ai le auauna a le Atua i le tagata fai mea lelei, e fai ai tala a tagata. Amene. Ae a fai nei se aiga ae leaga meaai, o ka o kae. Sao ai le tala a le tatou taitai mai Samoa. E te ola, e te oti, e fai lava tala a tagata. Amene. A o le upu a le Atua i lenei afiafi mai e faamalosia ai oe i le galuega a le Alii. Amene. Lona uiga e i ai lou taui, e i ai lou taui i mea ia tatou te faia i totonu o le galuega a le Alii, e faamanuia ai le Atua i le olaga lea e te ola ai, aemaise o le atalii pe a oo mai lou maliu ma lou oti. Amene. Auauna lelei e ma le faamaoni, ulu fale mai le fiafia o lou Alii. Amene. Tagata fai mea lelei. Praise the Lord. Leaga o lea e tautala i ai le Tusi Paia. Amene. Tele o isi tagata e o atu e aifua i totonu o mea a le Ekalesia. Amene. A lea apoapoai le aposetolo Paulo, o oe na e leai se mea e fai, fai sau mea e te ai ai. Amene. Praise the Lord. Ana e taua le galuega a le Atua, pe te faia le ipu plate, na ua fai lau vaega i totonu o le galuega a le Atua. Pe te faia le sakafai, na ua fai lau vaega i le galuega a le Atua. E fai ma lou loto malie, sau mai le agaga malie o lou loto, e te faia se mea mo le Atua. Amene. Ekalesia a le Atua i lenei afiafi, ia e faamalosi le galuega a le Alii. Amene. Fai mai le fetalaiga a Iesu, fai mai le fetalaiga a le Atua ia Iosua. Iosua mataupu muamua fuaiupu e 5 e tau i le fuaiupu e 9. Mai e le tu mai se tagata e tetee ia te oe. Fai mai e le tu mai se tagata e tetee ia te oe i lou olaga atoa e te ola ai, pei ona ou ola ia Mose, faapena foi ona ou manatua oe. Amene. Fai mai e le tetee se isi i lau upu. Praise the Lord. Aisea? Tagata sa auauna. Tagata sa auauna i lalo ifo o le isi tagata. Lona uiga so o se mea e te faia, e leai se isi e tetee i lau faatonuga po o sau mea e fai, e te alu e fai e le tagata. Aisea? Leaga lea na e ola mai ai. Amene. O le ala i le pule, o le tautua. Amene. E le mafai ona faamataia oe e lou aiga pe a e le tautua. Amene. Fanau a le Atua i lenei afiafi. Amene. Ma ia e faamalosi ma lototele, ou te taofia oe, ou te tofia oe i le nuu ou te auina atu ai oe, na ou faia e pei ona ou faia i o outou tamā. Aisea ua manava ai faapea le Atua ia Iosua? Aisea ua naunau ai le Atua e fai ia Iosua ana faamatalaga? Ona o Iosua o le tagata sa galue lemu, tagata sa lototele. Amene. E ave oe e le Atua i se mea e te iloa e te malie ai. Praise the Lord. Agaga le agaiga i e fata i ona uso ma lona nuu, ae na toe o lava taimi na ua tupu le vevesi, na toe o lava tagata aami e fata. Aisea? O le tagata e tele le fatu. Tagata e tele le loto. Amene. Ke le oe le mea lea o le moa, se tama'i fa tua faapea. E le o se moa alii. Amen. O le tagata e alu i le alii e tele le fatu. Tatou te faia le falesa pe a tele lou fatu. Ae a leai se sou fatu, ia tatou te feoti lava e le fai se mea. A lea ua ou faamalosi ia te oe lenei afiafi le aiga o le Atua, ia e faamalosi i le galuega a le Alii. Amene. Fai mai e leai se isi e tetee. Amen. Ke iloa oe a e fai atu i lau fanau ae tetee mai ia oe. Pau lava le mea e fai e oe, na o le polo lava. Amen. Praise the Lord. Fai mai le Atua ia Iosua, e leai lava se isi e tetee ia te oe i lou olaga atoa. Aisea? Ua malie le loto o le Atua i le gaoioi o le tagata o Iosua. Aisea? Faapena foi oe ma. Amen. Ke le o iloa e au po o le a le umi o lou ola. Ae o mea e fai lou malosi, ou te auauna ai i le Alii. Amen. Fai mai e galulue faatasi i latou uma o e fiafia i le Alii mo le lelei o le Alii. Amen. Po o le a lava se mea faigata a tatou loto i ai, e mafai e oe ma au pe afai tatou te tumau ma fatou faamalosi i le galuega a le Alii. Amen. Ia, lea ua uma le 25 e ke 7. O le mea mulimuli, e le se mea faaleaoga lo outou taui i le galuega a le Alii. Le o se mea faaleaoga lo tautiga i le Alii. Amen. E i ai taimi o le olaga tatou te tago atu i tatou tusitupe ua leai se mea. Amen. Ae o lau tatalo ma lau tatalo i le Atua, e mafai ona fesoasoani le Atua iā oe i mea faapena i totonu o lou aiga, aemaise foi o totonu o le galuega a le Atua. Fai mai e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. Ae mafaufau i ai i le upu lea a le Atua, se pei e faatumu oe. Pei e toe faatupulia mai ai se isi malosiaga o oe ma au, ona o lea e te galue i totonu o le galuega a le Atua, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. Manaia le tautinoga a le auauna a le Atua i lenei afiafi. Amene. O le Atua i so o se mea lava. Praise the Lord. Lou tautiga i lou sau, lou alafai i lea taeao ma lea taeao, e le faigofie le galuega a le Atua lea e te galue ma ou galue. Ia i a o le tagata ia ua tumu i le Agaga Paia o le Atua, ma faamalosia o ia i le Agaga Paia o le Atua, fai mai e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. Pe alu au tupe, ke iloa e koe maua mai. Amene. Faafetai au ia i le tatou ekalesia, le tatou aoga asa, ona o lofo au. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. O le a lava se mea e te mauaina, e te apukipuki ai mo le taga o le aoina o le lafoga. O le a le tele o pili e te apukipuki ai le sefuluai e ave mo le Atua. Aisea? Na foi lea ua e faalogo le upu a le Atua, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Le aiga o le Atua i lenei po, savali pea i luma ma e tumau ai. Savali pea i luma ma e tumau ai. Ai aua ne i galo ia te oe le upu a le Atua, faamalosi ia te oe le galuega a le Atua, ma e mautinoa e aapa mai le Atua i lou vaivai ma lou vaivai. Fanau a le Atua i lenei po, upu na a le Atua mo oe ma faapena ona faamalosia ai o tatou olaga auauna i le Atua. E leai lava se isi e malo pea sona papatua i le tele o taimi. E i ai taimi e leai ai sau tupe, e faapolopolo lava se mea i lou pitoia aua le galuega a le Atua. Ana ua ou iloa e au ia o le mea lea sa faia e ou matua. O le a lava se leai o se meaai a le aiga, kalakala mai lava le pikoia o le toeaina la e gaga ai se kālā, faatau mai ai se pilikaki. Aisea? Le alofa i le fanau, le alofa i le aiga. Faapena foi oe ma au i lou galue i totonu o le galuega a le Atua. E leai lava sou afu sisina e maumau. Leai lava sou afu e maumau i le galuega a le Atua. E afio mai le Atua ma faamanuia ia te oe. E aapa mai le Atua ma faamanuia ia te oe le auauna, le leie ma le faamaoni. Ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Aisea? Ona o lea ua faia e Iesu Keriso le manumalo mo oe ma au le tagata agasala. Upu lea a le Atua mo lo tatou aiga lotu i lenei po. Saunia ai lou loto, saunia ai lou agaga. O le a le taimi e valaau mai ai le Atua? A ua e nofo sauni. Afai e faaletonu, e pau i le aufaigaluega le upu lea. Pe afai matou te le logologo atu le upu ia te oe, ina ia toe luaina o tatou olaga ia Iesu Keriso ma lona Alii Faaola. Tatou tulai faatasi mai luga.